Āe rānei ka moe tahi anō te Rōpū Torangapū Māori i a Nāhinara? Āe rānei ka taka te toki ki runga i a Paula Bennett? Āe rānei kei a Nanaia Mahuta te tautoko kia tū ia hei kaiārahi tuarua hou i te Rōpū Reipa? Koirā ētahi o ngā take nui ka tau hei ēnei rangi whakatā e haere ake nei. Kei a Jasmine Pearson ngā whakamahuki. Nā tōna arero tapepe i hua ake te whakapae, tērā tētahi taukumekume te haere ake mō ngā tūranga kaiārahi. O nōku ira whakaaro, kai ahau te hē rānei? Engari he rerekē te āhua o te Perehetīni i te rā nei. Inā te pātai, ka mahi tahi rātou me Nāhinara. Kore te whakaaro i puta i wētahi, tika tonu rā te ira. Pa taiho ake nei, ki tae katoa, ke kohi katoahia mai ngā kōrero ki te wāhi kotahi mai tēnā rohe, i tēnā rohe. Kei te haere tonu ngā whakawhitinga kōrero i waenga i ngā pāti e rua. Kotahi anake te mea e tītoki ai te waka. Kia ngaro i a Nāhinara ngā tūru e rua āpōpō. Ā muri ake i te putanga o ngā tatauranga pōti whakamutunga. Pena ka huri pērā te kaute, a tika tonu rā, katahi te mana nui o te Pāti Māori. Ka taka hoki pea te toki ki runga i te Minita Toko i te Ora a Paula Bennett. Tata ki te 350 noa ngā pōti kei waenga i a ia me te kaitono o Reipa. Kei kō atu i te 3,000 pōti motuhake kei te kaute tonuhia. We always knew it was going to be close, so um, we're still holding out um, with hope and we think we've got a good chance. There's no sure thing at this stage and until I get the official word, um, we won't be cracking open the wine. Tae atu rā ki te Rōpū Reipa, āpōpō ka hui tahi te Uepū Māori ki Rotorua ki te whakaū i tō rātou tautoko ki a David Cunliffe rāua ko Nanaia Mahuta. He aha hoki kei tua i te aroaro mā rātou. Horekau tētahi mea kotahi o mātou ka taka ki waho i te tautoko i a Nanaia. Nō reira kei te hāngai te titiro ki ēnei rā whakatā e haere ake nei. He oranga pea kei roto mō ētahi, he matenga mō ētahi atu. Jasmine Pearson, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, me whakawhiti atu tātou inaia tonu nei ki a Nanaia Mahuta kei tō mātou tari i Kirikiriroa. Tēnā koe Nanaia. Tēnā koe Scotty. E hoa, kei a koe rānei te tautoko kia riro i a koe te tūranga kaiārahi tuarua? Well, ka taea ka kitea te Tūrei. I tēnei wā i haere tahi mātou, ngā kaitono, ki, ki waenganui i ā mātou nei mema, ki te whakatakoto kaupapa e pā ana ki ā mātou nei wawata mō ngā tau kei te heke mai, kia wero atu ki te kōwhiringa pōti kia riro mai ki a Reipa ngā tūru kāwanatanga. Ā, tuarua ki te mihi atu ki ngā kaitautoko katoa e hāpai ana te kara a Reipa i tērā kōwhiringa pōti ahakoa kua patua e mātou ko te mea nunui ka kitea e tātou tētehi huarahi ki mua. He pēhea rawa nei te tata o te whakataetae mō ngā tūranga kaiārahi i te rōpū? Tino tata, tino tata. Ā, koinā te take he, he tino rēhi tēnei me kī, ā, kua whakaarohia e mātou katoa, ā, ahakoa te, te whakautu a, a tērā Tūrei, ā, ka anga whakamua mātou a Reipa. Nanaia, hei tā ētahi, kei konā te tautoko ki a koe hei kaiārahi tuarua, engari kāre i konā te tautoko ki a David Cunliffe hei kaiārahi matua. He pēhea ō whakaaro ki tērā? Well, koinā te, te whakaaro o ētehi, engari, ka piri tata māua, ā, ka whakakotahi ā māua nei whakaaro, ā, nā te mea, mena e hiahia ana ā mātou nei mema, ā, kia hāpai e māua tēnei kaupapa, ka mahi tahi māua ki te, ā, ki te ārahi tā mātou, ā, pāti. Ko David Shearer te hoariri i roto i tēnei whakataetae mō te, mō ngā tūranga kaiārahi i a Reipa. I mōhio rānei koe i mahi tahi a David Shearer rāua ko tō pāpā i roto i ngā take raupatu a Tainui? E tika ana tērā, i te, i, i mua i te, ā, tērā o ngā tutukitanga ka rangahau e ia, ā, e ētehi atu o ngā hītori me ngā āhuatanga e pā ana ki te taiao. Ā, he, he maha ngā pūkenga nōna, ā, engari e pā ana ki tēnei tono kia ārahi i te pāti a Reipa, ā, ka tukuna aku pūkenga ki te kete, ā, ki te taha i a Rāwiri Cunliffe, ā, ka, nā te mea, ā, he hoa māku, ā, e mahi tahi ana māua i ngā tau o muri. He hoa kōrua ko David Cunliffe, engari e ngāwari ana rānei ō whakaaro kia noho kaiārahi tuarua koe ki a David Shearer? Oh, he tino pātai tērā, engari i tēnei wā, ka whakakotahi ō māua nei pūkenga kia whakatakoto i mua i te aroaro o ngā mema, kia kitea mai mēnā he hua kei waenganui i a māua ko ko David Cunliffe kia ārahi i te pāti. Hei tā David Shearer e pai ana ki a ia kia mahi tahi me Hone Harawira, pēhea koe? Ka mahi tahi koe ki a ia? Mō aua kaupapa e whakaaro kotahi ana mātou āe. Aua kaupapa he hāpai i te hunga pōhara, aua kaupapa hei hāpai ā tātou nei tamariki i noho i ngā kāinga pōhara, Āe, ka mahi tahi. Nanaia, anei pea te pātai miriona tāra o te wā, engari me aha koutou, o te Rōpū Reipa, e pōti anō ai te marea ki a koutou? Ā, ki ahau nei, ahakoa te āhuatanga o te kōwhiringa pōti, ko te tino pātai kei te noho te tokomaha ki te kāinga, kāre e pōti. He aha te take ka pērā ai? Koina te take e hiahia ana au ki te whakamāmātia me kī ā mātou nei kaupapa kia mōhiotia te tokomaha, ā, e whakarongo ana mātou ki ā rātou hiahia, toimaha rawa ngā āhuatanga i raro i a Nāhinara, tēnā pea me huri ā rātou titiro ki ngā kaupapa kei waenganui i a mātou a Reipa. Kua whānau mai te Rōpū Torangapū Māori me te Rōpū Mana i roto i ngā tau me me ngā marama tata ake nei. Ka taea rānei e Reipa ngā tūru Māori te kapo ake anō i aua rōpū? Ā, mena kei reira te hiahia o, o ngā kaipōti. Ā, ko tā mātou nei tino mahi, hei whakarōpūtia ā mātou nei kaupapa ki te whakatakoto tika i mua i te aroaro o ngāi, o, o, o ngā iwi Māori, ā, kia kitea rātou ā mātou nei wawata mō ngā tau kei te heke mai. Ā, mena e hiahia ana rātou te whakahoki ā rātou tautoko ki a mātou, ā, kei a rātou te whakaaro. Engari i tēnei wā, ā, ka titiro ake, ā, ki ō mātou nei whare, me whakatikatika i te tuatahi, i mua i ā mātou nei haere ki, ki waho i te whare me kī. Ki te kore e riro i a koe te tūranga kaiārahi tuarua i a Reipa ā tērā wiki, ka aha koe? Ka whakawhiwhia tonutia tētahi tūranga teitei ki a koe? Ā, kei te mahi tonu ngā mahi, ā, kei te tāpiri atu āku whakaaro ki ērā o, o, o te Rōpū Reipa. Ā, ā te wā ka kitea, ā, mēnā he, he huarahi anō māku. Ka rawe Nanaia, kia kaha rā koe, tēnā koe mō tō whakawātea mai i a koe i tēnei wā. Kia ora.